Boss, nyiti. Yashakaga iki? Yashaka kutunyuramo hagati boss. Yashakaga iki? Reba ikintu wamukorera nawe nk'umuntu warokotse. Yashakaga iki? Ariko azora shambukira hagati ya boss. Bite byawe? Wahe? Urona. Muri hehe? State twayigezemo. Mugire vuba vuba nyine izo mari muzizane. Mugire vuba vuba kandi ntabwo nshaka ko boss ategereza. Mugire fast. Boss. Ugiye vuba bari kutwicira akazi. Kageze ko nihangana. Ihanganira yandayize. Umuntu ari he? Boss yatubwiye ko ari ahangaha ari gusa. Ntabwo nzi imbura mikoro. Buryo urabuze ibyo nkora. Boss ni ukwihangana ariko ziriya mari zirakenewe cyane. Ndabizi ko zikenewe, nimba zikenewe rero si ngombwa ngo bansuzugurire ku mari. Ntabwo ari wifite wenyine. Gira vuba. Mumubaze ahantu ari. Gira vuba mwari. Umva we, ntabwo turi muramukoro ku buryo twirirwa tubategereje. Wewe wamaye iyo nga mumva ibintu biri. Boss, ntabwo ari segusha nini. Mumereze twumve mumereze. We bimeze bite? Urimo uranyicira akazi. Njyewe wabonye kwirirwa unyicaje nta kandi kazi mfite. Zana imari niyambukire ntago. Uramubona izo mari n'isize ubu ngubu zirambuka ryari kubizi ko zikeneye kwambuka. Gira vuba ntago mwinkinga njyewe. Urashaka iki? We kandi nano we wamye bite byagomba mbona uba witsitaza kuri boss. Bora bayano. Oya guto.
nkumbuye kuzana imari mu gikapu kimeze gutya unafunga imashini n'ifu. ngicyo nicyo tubasha kubona. Boss, ya mari irahageze. Iyo mari ubwira nyirayo aze duhuze. Gusa ubwo si cyo cy'ingenzi, imari si yo y'ingenzi. Oya, nawe naze hano. Boss wari Usina musize. Hafi. Ngiye yabashije gutuma. we turimo turasubizanya nawe, genda uzane boss avugane na boss. kare ngiye tubasha kumvikana na boss byabaye. Boss Ya, abyanze. abyanze. Nze mwisangira. Oya boss ntabwo ari ngombwa, None boss wari. imari ariko iruzuye boss, ntabwo ari ngombwa Ikintu akeneye ngagende ni igiki? ni ifungo boss, Vuga nimero. ngo yishyurira kuri kode. Ikodi. Wambwira. Boss imari reka ndarucika ingwa mu karitasi. Mari meze neza. Ruzuye. Uwo muntu nyine nimba boss atabonetse nta kibazo. Ndabona bimeze neza nawe. Ya, Koresha kode ishyirwaho amadolari. kode ishyirwaho amadolari. Nta kibazo wambwira. Dore telefone igiye kumwishyura. Telefone. Ntabwo waza gukoresha. Andi mari aribyo nshinzwe. Agiye. Sare. Kacumu. Bwire boss wawe. Niyongera gutindana imari gutya. Utazahita yishyira nyine. Sawa nari.